Мин Маханчевская Мария Ивановна диэммин Балыктаах бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Бу конкурска кыттан миэстэҕэ тиксибиттэн үөрэбин уонна да бу наһаа үчүгэй туох биэчэр тэрийэн ыыттылар. Бу мин былаана бу конкурска женсовет бөһүөлэк дьахталларын сүбэтин чилиэнигэр баар баарбыт. Ол онно онтон дьиэ кэргэним историятын игин көрөннөр бэйэм бөһүөлэкпиттэн ыыппыттара. Онно оттон бу бары тэрийээччилэргэ барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Мэҥэ Хаҥалас тугун Пономарева Мария Васильевнаҕа уонна эдэр ыччат политикатын үлэлиир эмиэ туохтарга салайааччыларга барыларыгар уонна бу саамай главное тэрийэн ыыппыт бу биэчэри тэрийэн ыыппыт бу журфикс журнал редактор главный редакторыгар Яна Увароваҕа уонна Совет тугун солбуйааччыта Марианна Андрееваҕа бу үчүгэй баайы үөрүүлээх киэһэни биһиэхэ бэлэхтээбиттэриттэн ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уоннатан инникитин бу маннык конкурстары тыа сирин дьахталларын үлэтин сыаналаан маннык конкурстары ыытаннар дьону сэргэхситэн инники олоххо сырдыгы ырааһы ыраланарга күүс-уох биэрэллэрин үөрэ сыаналыыбыт уоннаттан наһаа үчүгэй киэһэ бэлэхтээбиттэриттэн өйгө-санааҕа хаалыы диэммин уонна барҕа махталбын семьям аатыттан тириэрдэбин.